Kaham sini Christmas rally final dong no tini seng 15 tarik Desember Christmas rally kain thai tongo i South Tripura joto denomination duyei eka tabuk seng 10 ta seni korok tabuk prai line masala ja tabuk seng seng dai nai apni bai je Christmas rally final dong joto no agam Christmas ni sibai tai hambai afaro tai bisi kata alni bai bon no joto no hambai te sibai sini Christmas peace rally abo joto boroni bai kaham ungthong ebong e Christmas dino joto ni jibono haksang matong tubi phaitong ebong suplai jisuni mung teibo sangsar gane lobdakhong abo se ang sani musu abori bagai tini je Christmas rally phane joto no mela hambai jong tabono senglai nai abni bai sini rally jong khlaini thai tongo prothom tongnai bai bini pore tongnai 3 chakka bini pore 4 chakka Are klainya seng thanglana seng thailik disani sini sabrum paya seng jolai bare itu saseram pora donondoi English medium school sir stop khainai asana hambai sini bola isenal nang hambai maru nenlai seng sini no age khaiti khlai seng tini bo ar seng Christmas rally khai Christmas peace rally seng khailai abone bagai seng joto jisuno mannai rok seng khatchang mabai kaisa seng him botok khlai abone bagai ang i bini bisingteng jotono sana muchung mane mose sini i Christmas rally abo hasini khatsang mani him botok khna abone bagai bonono seng tei seng tini belai chung tong thok laijak sini one thousand borok ngai seng oi botongo abone bagai seng joto seng o area ni joto tongnai rok no jisun mongbai nok jotono lamchogo phaidi seng pal bah khlai ar Jisuno khulumani Jisuno seng lamjogana Jisuno seng khulumani abono seng tini Christmas rally khailai abono bagai sini joto ta khub khurok no Kristoni abono bagai ang ani bakhani ongoi tai sini Salgar Baptist Association ongoi hambai tai si baya phano hambai asuk no hambai media takhu no ane hamba ini seng 15 tarik sini Christmas tu tu yang peace rally khalaya bibinno denomination miliyo sing ek khlai tabo chung khlai sini tui kumba section chung Tripura UP sini ongoi chung tini peace rally driya joto kokthoi chung tini iro rally khalaya sini sarai nai Koila jotono lamsogo te hambai apawo dinini sini Christmas peace rally 2023 nini awoi mela khatong thowo sung joto all denomination khoboi sungtini ro tongthok khlaiei manjak lai mane bisingte sung tabok senglai nai oboni mai sung mela tongthowo tini joto phainai rok joto tongtho na hne khakhlaio bini bagoi moti disaklai sini Christian sung thansa tai kaitono lob mani abo mela tongtho ne ang jotono ani bisingte khakam sibai ang ya paro do hambai asungna Christmas nisa kaitor sangsar no hamzang mabagai এলাকাবাসী সকলকে মুক্তি তথা প্রভু যীশু খ্রিস্টের জন্মের আগাম শুভেচ্ছা জানাই এই ক্রিসমাস এবং ইংরেজি নববর্ষ 2024 আপনাদের সকলের জীবনে Cerai ke macam kerang, jauh tu ni bagai
khani du ga ti khoi ko chi bai ya faro jo to na Christmas ni salo ham bai ya faro jo to na Christmas ni salo phải phi cả Christmas ni sa cái tor sang sar no ham sang ma bagai sang saro phải ma ni sa sung nang ro nakar sa gai lang ma kata man mani tini ni osa chuk no kha sa ka wo kha tung lai tong thok lai ma ni osa từng kenang từng bigra từng cerai từng cakra contohnya bagai no sisu fai jokani dugar fiok faika cibai ya faro jotona Christmas ni salo hambai ya faro jotona Christmas ni salo cibai ya faro jotona Christmas ni salo hambai ya faro jotona Christmas ni salo phải phi cả Christmas ni sa cái tor sang sar no ham sang ma bagai sang saro phải ma ni sa
Ang ni slay bo tu thu